Kushubile, please save the date. Thandeni Summer Experience usuku yi-3 January 2026 izinyanga nje zimbini umcimbi kanti uyaza yokhumbula ke lo mcimbi waqala phaya ngonyaka ka-2024 nge-4 kaJanuwari ungenaso isponsor. Then this year ngoJanuwari wabuya negama elisha with a lot of sponsors including Amathole Funerals. Wabamhle kakhulu ke excluded into ke eyaye yenzeka ke apho ke umthandeni kukhona ukugejana kuye ke naphakathi ke nabalandeli bakhe ke abasebekhulile. After ke wayethe ke kwi-interview mhla ebonga wabonga ama-2K njengoba ke umculo wakhe uthengise kahle ku-online stores, but wabuya ke wazihlisa ethi ubephuze kakhulu. uSeveskane ke wadedela idate kaJanuwari again umema wonke umthandi womculo wakhe abe ready for ukuthenga amatikhethi. Ukhumbula lo mcimbi ke ubaphaya ke eMdletshe uqala kwawo ke wawusegcekeni ngqo ekhaya kubo kodwa ke ngenxa yomthamo babuthatha ke wawusanoko kwindawo engcono kodwa ke kwaseMdletshe. Yazi ke what I like about this is that lento yamaciko yokuzihlelela imicimbi yangokwanda and surely yabasebenzela. uGatyeni ngumzukulu nguMenzi nguSomnandi Khuzani Saliwa noNdoni nabanye ke abaculi esibabonileyo besenza imicimbi phantsi kwegama okanye ke kwamagama abo okuyinto ke ezothuthukisa ithathe culo wethu iwuse phambili lento yokudiphenda only komasipala. Ubuqaphela ukuthi ke abaculi bayazama kangangoko ukuthi ke iphele njengoba ke ikhona imicimbi kaMaskandi ekhona futhi ke nathi sihlala sikhala sithi abaculi abathile abaqashwa. Le micimbi efana nalena ke yomthandeni noKhuzani nabanye abaculi izobanceda kakhulu abanye abaculi. Just look at kwigcwalisa indlela bekuhleleke ngayo nabaculi abangavamisanga ukuthi ke baqashwe okanye bathole amathuba kodwa ke just nje ngendlela ke bekuselekthwa ngayo ibenzeke ukuthi ke bakwazi ukuthi ke nabo ke babe yingxenye yawo ke umcimbi. Just bear in mind kuyenzeka ukuthi ke ube khona emcimbini as an artist mhlawumbe masithi emcimbini kaSaliwa kodwa kokaKhuzani ungabikho, but not ngenzondo. It's not about inzondo. So ezo zinto ziyanceda at least kubaculi njani i-artist izokwazi nayo izawukwazi ukubeka isonka etafileni njengaye omnye umculo othola amathuba kwimicimbi mhlambi emininzi. Maybe ke ungakwazi uqashwa at least kayi-3 kwimicimbi emikhulu eyahlukileyo. Ngaloo ndlela ke abaculi siyacela bangayiyeki lento yokuhlela imicimbi. Just imagine if bebengayenzi le micimbi bekuzofuneka balinde imicimbi ye-rally makuvotwe and that takes isikhathi eside kakhulu. So abaculi bayazama bafethu bayazama ake sibasupport nathi. Yes sikhona okanye ke zikhona i-benders phakathi kwabalandeli and soze ziphele ne-comparison iyohlala ikhona between the two sides. Lento ke iyohlala ikhona njengoMiss noRonaldo. Okubalulekileyo nje thina ukuthi ke umicimbi ibe impumelelo okanye ke ekugcineni imicimbi iye ihambe ibe impumelelo nje ke nathi ke sizame nje ukubaxhasa abaculi. Ngeke uphuphise umuntu osezingeni likaMthandeni same as noKhuzani, ngeke umphuphise because la maciko akude ngempilo nangamandla wawo awathole kulo mculo futhi ke ngendlela ezahlukileyo. Indlela ke yokuthengwa kwamatiketi is not yet confirmed. Bekuphutshuzwa nje i-date nenyanga yomcimbi ke. Insiphazi Media ithi good luck Duyaza nethimba lakho niwupromote umculo umcimbi wenu ke kahle ukube impumelelo yaphakade.